Mi fuodd yna gyfnod reit hir tua blwyddyn a deud y gwir o baratoi cyn oedden ni'n gallu rhoi golwg ar ei draed. Creu rhifin i'w roi am ddim yn y Steddfod Casnewydd yn 1988 ac wedyn mynd ati o ddifri efo cyhoeddi rhifin cyntaf mis Medi yr un blwyddyn. Mae'r drefen wedi newid yn llwyr ers y dechrau yna. Achos pan o'n i yn 1988 yn cyfrannu at y cylchgrawn, o'n i'n teipo'r deipiadur, o'n i wedyn i'n rhoi yn y post. A oedd yn cymryd dyddiau i gyrraedd Llambed wrth gwrs i gael ei gysodi. Y peth mawr i ni yn y lle cyntaf oedd ydan ni'n mynd i allu cael hwn allan mewn pryd, yn daclus, dim camgymeriadau ac yn llwyddiannus. Ac wedyn, yr ail wythnos, y cwestiwn mawr oedd, da ni am gael yr ail rhifin allan mewn pryd ac yn y blaen. Oedd y llyfrau ffôn mor bwysig bryd hynny, so o'ch chi eisiau cysylltu ar rywun wrth ffordd o ddod o hyd iddyn nhw. Ond erbyn hyn, mae'r cysylltiad yna'n cael ei wneud trwy gysylltiadau'r cyfryngau cymdeithasol wrth gwrs, trwy drydar, trwy'r Facebook, sy'n hwyluso'r gwaith, sydd hefyd yn dod â mwy o straeon i law. Wel, nes i ymuno â golwg rhyw 9 mlynedd yn ôl, dath y cyfle ar gyfer swydd y prif weithredwr golwg 360. Felly oedd o'n gyfle cyffroes, oedd o'n gyfrwng newydd ar-lein, yn newyddion di-dor, os liciwch chi bob dydd, trwy gyfrwng y Gymraeg, rhywbeth o ddim wedi cael ei wneud o'r blaen. Y peth mawr arall i fi ydy beth sydd wedi tyfu oherwydd golwg, gan gynnwys comic i blant bach, wcw a'i ffrindiau. Mae lingo newydd wedyn i ddysgwyr, mae hwnnw'n nesu ati 20 oed. Ac wedyn y datblygiad mawr mwy diweddar oedd golwg 360. Dwi'n meddwl mai prif lwyddiant golwg dros y cyfnod dwi wedi bod yma ydy'r ffordd mae'r cyfryngau traddodiadol wedi addasu i'r cyfryngau newydd, y cyfryngau modern, y cyfryngau digidol yn benodol felly. Pan oedden ni'n lansio golwg 360, oedden ni'n wynebu'r cwestiwn mae oes na ddyfodol i gylchgronau print, ynde? Ac yn amlwg yr canlyniad oedd ni iddo fo, casgliad oedd ni iddo fo, oedd bod na. Oherwydd bod ni'n dathlu'r pen-blwydd, dwi wedi bod yn edrych dros rhai o'r hen rifynnau, a mae'n syndod faint o'r un straeon a'r un pynciau sy'n dal i godi. Oedd na gennym ni erthigol yn yr rhifin cyntaf pam bod Morgannwg yn gwneud mor wael, enghraifft. Be sydd wedi newid yn sylfaenol ydy'r dechnoleg, ynde? Achos oedd golwg ar y dechrau yn cael ei ddylunio efo llaw, oedden ni'n sticio darnau o bapur ac yn y blaen, ynde? Mae'n ddi-baid. Unwaith mae un rhifin yn dod o'r wasg, mae'n amser troi at y nesaf. Does dim diwedd iddi wedi gwir. Ac erbyn dydd Mercher bob wythnos, fi wedi anghofio beth sy'n yn y rhifin yr wythnos honno, dyw ddim wedi dod mas eto. Mae'n debyg mae'r clawr mwyaf cofiadwy i fi, dwi'n meddwl, ydy'r un yn dilyn y referendwm o Llun na o 5 arweinwyr a'i breichiau yn yr awyr. Mae un clawr yn aros yn y gofid y gwir, oedd un pan ddath y newyddion gyntaf am dorri swyddi ym Mhotalbot. Oedd yn tynnu sylw ar bwysigrwydd nid gwaith yn unig oedd e, ond cymuned. Mae yna glawr fan hyn, Geraint Thomas, mi nôl i 2011. Erbyn hyn, wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod am ei lwyddiant. Dwi'n meddwl bod cyfnod Ewro 2016, mae yna un neu ddau o'r cloriau o'r cyfnod yna, gyda Gareth Bale ac Aaron Ramsey arnyn nhw, yn sicr yn sefyll allan yn y cof. Mae 10 mlynedd ar 20 pwysig yn hanes Cymru. Mae yna gymaint o newid wedi bod, mae yna gymaint o newid ar bob lefel o gymdeithas. Ac mae'r straeon sy'n ymddangos yn y cylchgram yn adlewyrchu bywyd Cymru yn ei holl ogoniant a'i holl amrywiaeth. Dwi'n meddwl mae ni wedi'r unig gorff newyddion Cymraeg sy'n yna cenedlaethol, felly, ar wahân i'r BBC, ynde. A dwi'n falch bod ni wedi gallu cadw i fynd am 10 mlynedd ar 20, ond bwysicach na hynny ydy bod dwi'n credu bod ni wedi llwyddo i gadw i fynd a chadw pethau i fod yn ffres. A dyna di'r peth sy'n ei fi fwyaf balch. A gobeithio bod gennym ni ddyfodol llewyrchus o'n blaen ni hefyd.